Lânetten qorquñız. Yazan Abdülaziz Veliyev. Bugün oturam da oylarğa dalam. Sürgünlik yılları, açlıq, elem, ğam. Aşşalav, aqsızlıq, ümütnen yaşav ve qaytuv. Eslesem bir türlü olam, 15 yıl Vatanda yaşaymız endi. Bu yıllar sürgünlik devrinden şenmi? Qavğalar, davalar, incınuvlardan ne alğa keldik biz, er keske belli. Dinimiz bölüne, adımız bölüne, teselli beremi bu halq göñlüne? Yarın Vatannı da bölgen tabınır. Bir türlü ürmet yoq tirige, ölüge. Duşman, duşman deymiz, ya dostluq qayda? Muabbetlik qalmadı tatta, noğayda. Dostluqnı sataraq bay olğanından, ne yurtta, ne halqqa, aytçı, ne fayda? Episini artta taşlayıq aydı, tuvğan tilde bile qalmadı sayğı. Bundan soñ aytıñız, Alla Taalâdan meramet sorma aqqımız barmı? Analar, babalar, bita-dedeler, ecdatlar yolunı kütmesek eger, soñki qırımtatar ölgeyanda bütün geçmişlerimizni lânetlep keter. Oquyan Mustafa Şansal.